Ad nɛeddi kan ɣer usentel-nneɣ, Docteur Bouizri, ad nkemmel dima asentel icudd ɣer wayeḍ. Ad nemmeslay ɣef tikci. Tikci neɣ donation, mebla ccek llant liḥalat anda abɛaḍ yesɛa lḥeqq, yezmer ad d-yerr ayen yefka di kra n liḥalat. La, kra n liḥalat ahat abɛaḍ ad yeɛreḍ ad d-yerr ayen i yefka. Lameɛna, mebla ccek, ahat d ayen ur nlaq ara, d ayen i d-yessegluyen daɣen d uguren imeqqranen, d ccḥani, ahat ad d-uɣal ɣer ttfaṣil ɣef wayen i yezmer ad d-yesnagri win yefkan, sina ma tella-d akka ssebba, xas ulamma akken yebɣu tili-d ssebba, ilaq ara bnadem, yeɛni, ad yerr taɣawsa yefka. Ahat ad d-temmeslayeḍ a Docteur Bouizri ɣef ma tella abɛaḍ ad d-yerr, win yesɛan lḥeqq ad d-yerr ayen yefka. D amek ad d-yili wayagi s ubrid n lqanun, yeɛni d notaire, irkelli les procédures-nni merra, amek ad ilint? Awal ar ɣur-k. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Farida. Aytmaten, tiyessetmatin, mselxir fell-awen. Deg umnay n lxir, atah ass-agi ad nexdem ɣef wayen yeɛnan, akka tenniḍ a Farida, tuɣalin di tukci neɣ di donation, di lhiba. Rruǧuɛ fi lhiba. D asmekti kan ad d-smektiɣ atmaten-iw akk tiyessetmatin. Lhiba d ayen i yelhan, yeɛni d ayen d-yettawin leḥmala gar yimdanen. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna: "Tahadu taḥabbu." Tunṭict telha, ma tt-yefk yiwen i wayeḍ. Tezreɛ lemḥebba deg wulawen, leqder, lɛezza. Qqaren deg wawal: "A tunṭict ur tɣennuḍ, d lḥerma kan i d-trennuḍ, neɣ d lɛezz kan i d-trennuḍ." Tessiǧhid assaɣen gar yimdanen. Tessiǧhid assaɣen gar yimdanen. D ayen i yelhan s waṭas, walakin ilaq ad neḥṣu belli lhiba-agi tezmer ad tili deg wayen yeɛnan lmenqulat, yeɛni d cci-agi i yezmer ad t-irfed bnadem u ad t-yessers s ufus-is, ama d taɣawsa, ama d llebsa, ama d tamacint, ama d ṭumubil, ama tura ad d-nini portable, madam aql-aɣ di zzman-ines, ama d amikru, ama ordinateur, ama yakk tigad-agi qqar-asent lmenqulat. Ama d adrim, d tadrimt. Ama d lmal, d izgaren, d tafunast, d axerfi, d taɣaṭ, ayen illan. Am akken yezmer daɣ lhiba-agi ad tili d ayen nniḍen, d lɛeqarat, d taḥanut, neɣ d axxam, neɣ d tazemmurt, neɣ d tamurt, neɣ tigad-agi yakk daɣ d lɛeqarat. Hakka, tella yiwet n tɣawsa nniḍen, Farida, qbel ad nehder ɣef rruǧuɛ f lhiba, llant kra n lhibat i xeddmen yimdanen mi qrib ad mmten. Tagi ur nemmeslay ara fell-as di tedwilt-nni iɛeddan. U d tagi i d-yettawin uguren d imeqqranen. Acḥal i yettilin ass-agi gar lwerrat, gar dderya, gar watmaten, tiyessetmatin. Nekren, ak-inin, nekk lhiba-agi ur tt-qbileɣ ara. Melmi yemmut umdan, ad d-iffeɣ mmi-s neɣ yelli-s, ad d-issufeɣ tawerqet ɣer nnuṭir, ad d-yini: "Atan nekkini, jeddi neɣ baba yefka-yi di lḥayat-is tukci, donation, hiba." Mi twalaḍ lkaɣeḍ, ad tafeḍ iṣeḥḥa. Ad tafeḍ yettwaxdem ɣer nnuṭir, yeɛni s lqanun, akken yelzem, akken iwata. Walakin dagi llan wigad inekkren lhiba-agi. Ad as-inin: "Amek akka i k-tt-id-yefka, nekkni ur neḥṣi ara, nekkni ur neẓri ara?" Mi xedmen l'enquête, ad afen ixdem-itt di lehlak-nni n lmut-is. Ur tteffreɣ ara fell-awen, di corona-agi llan nesɛa tilufa. Di corona-agi, surtout win mi ara inin dayen, yeɛni ur k-mazal ara aṭas, yewweḍ l'oxygène, yewweḍ, yuɣ-itt tiyita qessiḥet. Llan wigad ixeddmen des donations. Ad as-zzin, wid as-izzin, adɣa ad ixdem donation. Lehlak-is, lehlak iweɛren. Netta, bon, qqaren-as marḍ lmewt, marḍ lehlak n lmut. Lehlakat mxalafen. Llan medden kan, maca alma d ṭṭebba, ad ak-inin leflani, ad t-nettɛassa, nettɛawaz yid-s. Xaṭer rran ɣur-s lmut. Lmut, ɛla kulli ḥal, tqerreb ar win ihelken, ar win iṣeḥḥan, ar win meẓẓiyen, ar win meqqren, walakin, yeɛni, wi iqerrben akter d lɛebd ameqqran, wi iqerrben akter d win yuḍnen, win ihelken. Alors, di lweqt-nni, win itteddun ar temɣer, itteddu ar lmut. Itteddu ɣer lmut. Di lweqt-nni, a Farida, llan wigad i ixeddmen des donations. D ayen imi, ama d ccreɛ, ama d lqanun. Ama d ccreɛ, ama d lqanun, acu d-nnan? Nnan-d win ara yefken tukci, hiba, donation, di lehlak, di lawan-nni, lehlak-nni n lmut, yenṭer, netta ad ixdem donation. Point d'interrogation. Ah, point d'interrogation. Mbeɛd ccreɛ akked lqanun fkan-as tifrat. Nnan-d تعتبر وصية. Kksen-tt-id si lhiba, rran-tt d lwaṣiya, testament. Ɣas ulamma tura tekteb ɣer notaire hiba, walakin, neɣ ikteb-itt s ufus, même di zik ketben s ufus, ad yaru s ufus-is, atan ass leflani, comme quoi, atan yefka taɣawsa, neɣ cci, neɣ tamurt, neɣ tazemmurt, neɣ acu yefka, neɣ axxam, neɣ taḥanut, yefka-tt i leflani, neɣ i leflan tegga, madam di lehlak n lmut, ad tuɣal am akken d lwaṣiya. D lwaṣiya, testament. U mxalafent. Lwaṣiya mazal d-nemmeslay fell-as, walakin, ad akent-iniɣ ay atmaten tisetmatin, mxalafent. Lwaṣiya-agi acu lmeɛna-is? Tamezwarut, l'exécution, teṭbiq-ines ad yili mbeɛd lmut n win tt-id-yeǧǧan. Tis snat, ma yeǧǧa-tt i yiwen si lwarata, ur tettwaṭebbeq ara, mačči am lhiba. Lhiba yezmer yiwen ad yefk i mmi-s, i yelli-s, ad s-yefk donation, tukci. Walakin lwaṣiya xaṭi. Lwaṣiya, لا وصية لوارث. لا وصية لوارث. Lmeɛna-is ur yezmir ara yiwen ad iweṣṣi taɣawsa i yiwen neɣ i yiwet si lwerrat-ines. Yeɛni yezmer ad yeǧǧ testament d akken ad yawi si tirika-ines. Ur yettawi ara. Ad t-menɛen les héritiers wiyaḍ, ad s-inin xaṭi. Imi ad tuɣal lefriḍa. Ad tuɣal lefriḍa. Ad s-inin am kečč am nekni, ɣas tesɛiḍ lhiba, donation, walakin di lehlak n lmut n baba-tneɣ, nekkni ur k-nettemmiḥ ara, u ccreɛ yefka-yasen le pouvoir-agi, yefka-yasen lqewwa-agi, bac ad as-inin ur tettwaṭebbeq ara, siwa ma neqbel-itt nekkni. Yeɛni, لا وصية لوارث. Ṣafi, testament ur yettwaṭebbeq ara. Ṣafi, tella d donation, tuɣal d lwaṣiya, u lwaṣiya, ccreɛ akked lqanun fkan le pouvoir, fkan lqewwa, fkan ssulṭa, umi tt-fkan i lwarata wiyaḍ. Ṣafi, nitni zemren ad tt-rifuzin, ur tt-qebblen ara. Axaṭer Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d لا وصية لوارث, u lqanun yekonfirmi-d tamsalt-agi. Yeɛni, Docteur Bouizri, limer ad d-nini tababat yefka axxam i mmi-s. Di tallit-agi anda i yehlek irkelli. Sinna yefka-yas, yessers-it ɣef yisem-is, llan lekwaɣeḍ. Ad ttwalɣan lekwaɣeḍ-nni? Ad ttwalɣan. Ad tuɣal testament. Ad tuɣal testament. Ɣas tekteb. Xas s yisem-is. S yisem-is, yeɛni s kulci igerrez. Walakin l'article 204, tura ad d-fkeɣ même lmadda, lmadda 204, si lqanun 84-11, tenna-d, d acu d-tenna, lhiba ara yettwaxedmen di tegnit-agi, di tegnatin am tigad-agi. La date i d ttbut. Ɣadi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. D la date-nni i d ttbut. Siwa ma yella, smeḥt-iyi, ma yella uxerbuc ameqqran, yerna tettwakteb antidaté, tettuɣal ar deffir, dinna d ccɣel wayeḍ. Wagi d ccɣel wayeḍ, wagi ad truḥ même ar s ayen nniḍen, yeɛni tezwir, ad truḥ di lpénal, ad timɣur taluft mbeɛd, ad timɣur taluft. Ulac am tidet. Qqaren-ak tidet tettsewwiq kul ass, walakin lekdeb yettsewwiq yiwwas. Ya acḥal i yeskadben, acḥal i yeṭrafikin, mbeɛd tban-d tidet-nsen, ad asen-d-teggri kan d nndama. Ṣafi, lmadda-agi d-nenna, l'article 204, tenna-d 204, tenna-d الهبة في مرض الموت, neɣ di leḥwal, lḥalat lxaṭira وكذا, tenna-d تعتبر وصية. Yeɛni, ha-t-an nbeggen tamsalt-agi, xaṭer s wazal-is. Llant temsal nniḍen, ɛla kulli ḥal, yiwen bac ad yefk lhiba i lǧanin, tameṭṭut yellan s tadist, s tadist i tella, yezmer bnadem ad as-yefk hiba i llufan-nni deg uɛebbuḍ n tmeṭṭut-nni. D weltma-s i yellan s tadist, neɣ d ɛemti-s, neɣ d xalti-s, neɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ, donation tezmer ad truḥ akk ar wigad-agi merra, à condition, bcert, ilaq ad d-ilal ḥay, yeɛni ad d-ilal, wala kan ad iɛic une seconde, neɣ ad iɛic une seconde, yiwet n dqiqa neɣ yiwet n thaniya, yesɛa lḥeqq ad tt-yawi, mbeɛd ad tuɣal d trika i wiyaḍ. Aṭas n les détails yellan. Yerna, a Docteur Bouizri, mebla ccek, lɣin lhiba-nni di tallit-nni anda i yuḍen, axaṭer aṭas n tmeckukan i d-yettilin dinna. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa, aṭas n tmeckuka, aṭas n wuguren i d-yettlalin. Xaṭer deg-s tiḥila, deg-s yessexdem tin n bessif, tin, yella kullec, a Farida. Llan wigad yessexdamen tin n bessif, ad tafeḍ yesɛa iɣeblan, yesɛa uguren di laxert, d dderya-nni-ines ara yekkurijin lɣelṭa n baba-tsen. Xaṭer llant lɣelṭat i xeddmen imawlan, dderya yelha ad kurijin, ad ṣeḥḥen, u ad beddlen, ɣas ad ɛiwden beṭṭu, awi-d kan bac ad ssixfefen, ad tifsus fell-as di laxert. Ur ilaq ara bnadem ad yili égoïste, ad yettwali kan s yiman-is. Ad s-yini nekkini yefka-yi-d, win iɣaḍ lḥal, win ur yeɛjib ara lḥal, ad t-idbeɛ ar tmeqbert neɣ s aẓekka-is. Xaṭi. Ad irektifi bnadem acu umi nezmer. Xaṭer tikwal ur zmireḍ ara. Ma yefka-yas 150 mitra, yebna-tt dayen. Dagi tura, walit kan deg wayen d-iǧǧan nniḍen, ad trektifim, ad txedmem i qqaren amsuffeɣ. Yeɛni wagi nehder-d fell-as i tedwilin iɛeddan, taxaruj. Walakin subḥan Allah, mi d-inna ccreɛ akked lqanun, iǧuz imawlan bac ad uɣalen di la donation, llant les exceptions. D acu-tent? Tigad-agi ur yezmir ara imawlan ad uɣalen di la donation, di lhiba. Imawlan, ma akka d-nenna sɛan lḥeqq ad uɣalen deg wayen i fkan i dderya-nsen, walakin llant lḥalat anda ur sɛin ara lḥeqq, ur zmiren ara. Lḥala tamezwarut, ma yella lhiba-agi neɣ la donation-agi fkan-tt ɛla ḥsab lmadda-agi 211 i d-nenna, u tesɛa aẓar di tcerɛit, ma yella fkan-tt i dderya-nsen ɛla ǧal zzwaǧ, subḥan Allah, fkan-as taɣawsa, yejwej yis, dayen. Ṣafi, ur yezmir ara ad yuɣal deg wawal. Dayen, yefka-yas-tt i zzwaǧ-is. Yezwej taɣawsa-nni, yessexdem-itt, izzenz-itt, neɣ kada, bac ad ixdem tameɣra-is, ur yezmir ara mbeɛd ad as-yini ad tt-id-terreḍ. Ad as-yini, tesferḥeḍ-iyi tura, mbeɛd ad tuɣal deg wawal, ulamek. Lḥala tis snat, deuxième cas, anda ma yella yefka-yas bac ad iḍmen ṭṭlaba. Mmi-s-nni neɣ yelli-s-nni tettwalas, ṭṭlaba tewɛer, ẓẓayet. Aqcic-nni neɣ taqcict-nni ufan baba-tsen, yefka-yasen bac ad sen-iḍmen, ad sen-ixelleṣ ṭṭlaba-nni. Dayen, yettwalas di 50 melyun, yefka 50 melyun, ur s-iqqar ara azekka err-itent-id. Ad s-yini d ṭṭlaba. Ur tent-id-tefkiḍ ara meḥsub akka i lferḥ-nneɣ. D ṭṭlaba, ttwalaseɣ, yefra-yas ṭṭlaba-ines dayen. Yefra-yas ṭṭlaba-ines dayen. Tefriḍ-iyi aɣbel-iw. Tekkseḍ-iyi aɣbel, ur d-ittuɣal ara. Xaṭer ma yella ad ak-tt-id-rreɣ, daɣ ilaq ad d-reḍleɣ. Mbeɛd mi ḥeṣleɣ, ilaq ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Ṣafi, ur d-ttuɣal deg wawal, ur d-ttuɣal ɣer ɣur-k. Lḥala tis tlata, ma yella lhiba-nni, la donation-nni, teffeɣ afus-is, yeɛni yezzenz-itt bab-is, yefka-yas ṭumubil, ṭumubil-nni yezzenz-itt. Neɣ netta beddat yuɣal yefka-tt. Ad tafeḍ yiwen ad as-yefk baba-s taḥanut, netta taḥanut-nni yefka-tt i mmi-s. Dayen, ṣafi tuɣal ar mmi-s n mmi-s. Teffeɣ afus-is, ur tettuɣal ara deg wawal, yeɛni ur tettuɣal ara deg wawal, neɣ ma ibeddel-as udem, yefka-yas 100 mitra n wakal, netta 100 mitra-nni yebna-tt. Yexdem deg-s lebni, yebna deg-s akka studio deg snat n texxamin, ur yezmir ara ad s-yini tura err-iyi-d akal-nni, ad s-yini akal-nni i d-tefkiḍ yettwebna, tbeddel ṭṭbiɛa-s dayen, yuɣal d lebni, ur yeqqim ara kan akkenni d akal d lbur. Tigad-agi d lḥalat i d-yenna lqanun, ɛla kulli ḥal, am akken nesla di lmadda tis 211, yesɛan aẓar ar tcerɛit. Tura, Farida, d aya kan, ad neḥbes kan da, xaṭer aṭas n temsal i icudden ɣer lhiba, ad neḥbes kan da, bac, yeɛni, ad d-nerr i watmaten-nneɣ. Yella kan usiwel.